Туннэ Пичи Пурга ёросысь Брангуртын кытчы эн учкы, котыр адямиос. Брангуртысь песянайёсты Евровидениысь бертэмзэс пумиталод, кожалод. Но мугез туннэ мукет, татын нырысьсэ песянайлэсь нуналзэ пусъё. Сыӵе праздникез юнматӥз элькун азьмурт Александр Волков. Одно ик кулэ пусйыны. Ваньмыз возиське песянайёс вылын ук. Вань визьзэ, вань быгатонлыксэ басьтӥськом кинлэсь ещё? Песянайлэсь ук. Соин ик со урод ӧвӧл со малпамын, ӟеч со малпам. Песянайлэсь нуналзэ пусъёнлы Брангуртысь клубез быдэсак выльдӥзы. Александр Волков лэсьтӥськисьёслэсь ужзэс учкыны вуылӥз. Паймиз: куашкан калэ вуэм юрт интыын табере йыг-йыг клуб сылэ. Это сейчас совершенно другой сельский дом культуры. От старого остались только стены. Мы и высоту потолка подняли, и всё, новая отделка. И дороги все отремонтировали, и водопровод новый проложили, и свет сделали. Выль клубын выль сямен ужалозы. Вуж культура юртысь быдэс дуннелы тодмо артистъёс потӥзы ни. Черод егитъёслы. Выль клубын уката но бадӟымесь луонлыкъёс кылдозы паймытӥсь ужрадъёс ортчытъяны. Потэ нылпиосты люкам. Та клуб вань бере, со мед ужалоз куаш-куаш. Татын улӥсь нылпиослы но, республикаын мукет районын улӥсь нылпиослы но. Котькуд гуртын таӵе клуб ӧвӧл ук. Али Брангурт песянайёс юрттэмен гуртын выль черк пуктӥське. Песянайёс оскытӥзы: ваньмыз радызъя мынӥз ке, коньывуон толэзе черк усьтӥськоз ини. Туннэ Брангуртэ куное элькунысьтымы вань мылкыд карисьёс ветлӥзы. Ансамбльысь песянайёсын матэгес тодматскизы, юалляськизы, тус пуксизы, автограф люказы. Нош праздникез ньыль нуналлы вазьгес юнме ӧз кары. Брангурт песянайёс выльысь гастрольёсы кошко. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мы говорим, что вот в лице Буранова сегодня 700 здесь жителей. Мы посмотрели его с высоты птичьей практически полёта, вот на той высоте.